Guðrún Dís Emilsdóttir, betur þekkt sem Gunna Dís, stýrir ásamt samstarfsfélaga sínum, Andra Frey, einum vinsalasta útvarpsþætti landsins, virkum morgnum á Rás 2, en þetta fimmti veturinn sem þátturinn á dagskrá. En útvarpskonan vinsala gegnir líka öðru hlutverki, því eiginmaður hennar, Kristján Þór Magnússon, var í kjölfar síðustu sveitarstjórnarkosninga ráðinn bæjarstjóri á Húsavík og Gunna Dís því orðinn bæjarstjóra frú. Veistu, ég einhvern veginn líti ekki á mig sem slíka. Það er eitthvað bara sem ég spái ekkert í. Ég bara ég og ég hérna og maðurinn minn, jú, ég finn alveg fyrir því að það mikið að gera á honum og hann vinnur mikið. En þetta krefjandi starf, skemmtilegt en samt erfitt líka oft á tíðum. Þannig að ég bara svona... á meðan að reyna að sinna börnunum og heimilinu og reyna að halda öllum boltum á lofti bara eins og allir gera það alveg sama hvað að fást við þannig að maður bara já, maður að gera sitt besta Gunna Dís segir að það hafi ekki beint staði til hjá fjölskylduna flytja til Húsavíkur en því hjónin eiga tvö börn eins og sex ára Þegar tækifæri bauðst ákveðu þau hins vegar að slá til sérstaklega þar sem Gunna Dís gat tekið vinnuna með sér könnuðum áður en þessi ákvörðum var endanlega tekin var svo að ég fengi eitthvað að gera við mitt hæfi því að ég hef alltaf fílað Húsavík og þótt rosa gott að koma hingað í frí og svona maður minn náttúrulega hérðan en við bara gengum úr skuggaðum það að ég fengi eitthvað að gera sem að henta þeirri vinnu eða já, bara svona því sem ég hef verið að leggja stund á en síðan talaði ég nú bara við útvarpsstjóra sem að fannst þetta ekki mikið mál og hann sagði að við lítum að geta redda þessu og það var bara komið já, eiginlega með þá hugmynd að ég kæmi bara hingað og þátturinn heldi áfram sem að ég væri að vinna við á Rás 2 þannig að nú erum við Andri komin svona fjárbúð og ég hingað komið þannig að þetta bara Það náttúrulega æðislega að geta unni við það sem maður elskar og líka búið á svona stað. Þannig að þetta náttúrulega bara, þetta eiginlega win-win. En nú þið Andri, já, orðin eiginlega órjúvanlegt teimi og þessi morguþáttur ykkar hefur verið afar vinsæll og þetta hvað 50 veturinn sem þið eru með hennar þátt. Ekki svolítið skrítið að sitja hérna ánans? Ánandra? Nei, veistu, þannig að ég hélt einhvern veginn að hugsanlega myndi þetta aldrei verða eins eða það gæti aldrei orðið svona hálkvist á við það að setja mitt fyrir framar manneskju og spjalla við hana og svona en ég hugsa að við Andri séum bara búin að vinna það lengi saman og við erum það góði vinir að við eigum mjög auðvelt með að klára setninga fyrir hvort annað á þess að sjást Þrátt fyrir að vera alinn upp í sveit segir Gunna Dís það vera töluverð viðbrigði að vera komin til Húsavíkur enda sé hún mikil stórborgar kona Í augnablikinu, ég veit að þetta hljómar algjörlega fáránlega, þá sakna ég eiginlega ekki neins. Af því að ég, og samt ég er alveg upp í sveit, en ég búin að búa í borg síðan ég var 16 ára, ég bjóði fyrst bara í bæ, ég var nú Akureyri fyrst og svo fór ég til Reykjavíkur. Og ég elskaði að búa í borg, að geta bara sótt í það sem ég langar í þegar mig langar í það. Og svona einhvern veginn, það líka gott að falla í fjöldan og allt það. En þegar að maður á milli, já, 25 og 45 og í þessum barnapakka, maður hvort ég ekki að gera neitt annað en að elda sig góða mat á kvöldin, bakka pizza og horfa útsvarið, sko. Vist, maður ekki að hafa tími að gera mikið annað. Þannig að einhvern veginn fyrir mig að vera komin hinga núna og vera með börnin og það allt svo auðvelt, þá sakna ég í augnablikinu einskis. Að því ég líka hef hérna fjölskyldu, tengdafjölskyldu og ég hef vinu og ég hef fjölskylduna mína líka nálægt. Þannig að þetta eiginlega bara geggjaði. Ef það eitthvað sem ég hugsanlega sakna þá, það svona kannski andinn bara í efstaleitinu. Kom upp í efstaleiti á mótnana og spjalla við alla og svona. En ég fæ hann samt alveg, þú veist, ég skrepp suður og ég líka með flott aðstöðu hérna upp á þekkingarsetrinu. Það sem fullt af... bara frjóu og flóttu fólki að vinna. Þannig að maður þær alveg þetta kaffibóllaspjall og svona sem maður vill.